Halo, selamat siang. Kali ini kita akan mengulas mesin cuci 21 kilo LG. Ada barang baru. Oke. Nah, waktu beli baru kita dapat satu kabel ground. Kemudian ada kunci, terus ada klip untuk menutup baut yang akan dibuka, nanti saya tunjukkan. Kemudian ada selang dan holder untuk selang ya. Gantungannya biar rapi. Oke, nanti bagian atas cara bukanya didorong ke dalam. Ini ada tempat main wash, pra wash, letak dari deterjen ya. Kemudian sebelah sini softener ya, jadi sini ada softener. Kemudian sini kita buat isinya ya. Oke ya. Lumayan gede drumnya, 21 kilo ya, untuk bercover sangat cocok sekali. Coba ya, saya ambilkan bercover. Ini dia bercover yang size-nya gede banget. Ini banget. Masukkan. Muat ya, kita dapur yang gede banget. Ini kalau dia ada air dia makin ini kalau padat dia masih ada rongga sekitar 3/4 atau 1/3 dari ruangan masih ada rongga untuk dia bergerak di dalam. Ini dapur yang besar sekali ya, buat ya. Oke. Dan bagian samping polos ya, tidak apa-apa. Di bagian belakangnya, nah sekarang kita lihat bagian belakangnya. Di sini ada baut 4 yang akan dibuka ya, kuncinya sudah dikasih ya, special toolsnya. Ini kuncinya untuk buka di sini, kuncinya pas banget. Ini buka seperti ini. Oke, ini dia. Jadi nyampurnya agak keras banget. Ini perlu tenaga ekstra.
kena karet. Karetnya ngembang sekali. Betul. Oke. Kita bawa lagi. Kalian dulu yang itu keras banget. Oke, ini bisa. Terus klipnya ini masukkan di sini. Oke, pasang. Oke, ini juga bikin bawah klip. Iya. Satu lagi. Oke. Sip. Ini yang satu ini lagi. Sudah terbuka semua. Lumayan keras. Di bautnya dilepas dulu semua. Lepas. Oke, kita singkirkan dulu. Oke. Nah, masang selangnya biasa sama seperti yang lain. Terus ini kabel groundnya ini dipasang di body, satu di body, ini bisa di body. Oke, boleh di sini ya, pokoknya di body. Atau di baut di sini bisa, di sini juga bisa. Jelas dia bahan yang ngantar listrik. Kemudian nanti ini kan panjang nih, dikasih panjang space barang, baru ditancap ke besi, kemudian ditancapkan ke masa atau ke tanah. Tapi kalau misalnya kabel instalasi rumah yang sudah ada groundingnya, ini kan masa sama dengan ini, nggak perlu lagi dibuat kabel yang itu. Ini langsung colok aja ke listrik, udah cukup. Kalau instalasi listrik di tempat kita itu standar ya, jadi ada 3 kabel, satu api, satu masa untuk bumi, jadi nggak perlu dipasang. Nah, ini bautnya untuk groundingnya, bisa dipasang di sini. Udah ada lubangnya. Sip. Tinggal pakai ban kembang, bisa dipasang langsung. Oke, next nanti videonya. Nah, sudah disambungkan ke listrik. Ada banyak pilihan. Awalnya ada di kartun, heavy, daddy, baby care, hot wash. Ya, ini hot wash pakai pemanas. Di sini posisi normal. Sport wheel, oke, speed wash, banyak pilihan ya. Nah, mesin cuci ini pakai pemanas air, jadi
Kalau udah pakai pemanas air dia katanya listriknya sekitar 2000-an, 2000 watt gitu. Cuman ini ada pilihan untuk posisi